I had to sacrifice so much, I mean to be able to keep up with the bills. dem say e you no know, get how e go be one day star mara must call papa papa he <laughs> he dis mata don dey go out of hand o oh my correct pipo i wan give una update wen e concern di mata of davido and dis di alleged fourth baby mama wey dem dey call larissa mm. na everyday she dey drop am small small she dey drop am small small hei di truth don dey come out small small o oh, hei my correct pipo so di latest update wen e dey di mata na now nah, i wan just give una so make una know wetin dey sup but before i go dey give una di update my correct pipo make i first hail hey, una hello my wonderful kings and kings and welcome back again to my channel yes so i'm back again with another ogbonge gist my name na lady g in case today na your first time when you dey come across this my channel how you never suscribe abeg make you no forget to suscribe and just hit that notification bell so that anytime when i throw away ogbonge gist like this you no know, go we'll fit dey miss am yes my correct people hmm <laughs> the video wen i wan drop for na so na di latest update wey concern larissa london wen it happen to be davido fourth baby mama so every day now she dey release new new one and again i go still tell una the update about tiwa Savage wetin happen lately concerning the talk wen people dey talk say e dey chop diet in with dmw wen dem dey call uh, obama say dem dey chop each other so i go still give una update for that but make i first tell una the update wen e dey dis de larissa london own hair so we go dey see some kind of video na wen she dey drop she dey talk of wetin she don go through and how only she don take. Fight the matter to take care of this epic one that they call Dossing. said the thing not just easy for her at all. At all, and it all happens to be say she they drop the thing small, small every day now. they see new, new video. And as the thing they come now, so me myself, I go they show now, I go they update soon I hand. So to start with everything, now she confess, give this epic one that they call Dulcine the name say. dadolsey say e mean say na son of david now now i see am say she know what she is doing <laughs> so this particular video wen she come drop now talk say the one wen she come take dey take care of dis pikin because some things come happen along the line she no come fit dey do her work again wia she dey get her moni say she come happen to be say she come dey sell all her tins wey she get just to take meet up hehe <laughs> my pipo come see reaction see wetin many pipo dey talk for social media see wetin pipo dey talk for comment section all di blames o wetin make davido give am belle o wetin make di pikin kin come o wetin make am she no wear a coat o wetin make davido no wear a coat na this larissa na everybody come dey blame so my kare pipo me i no just agree with wetin most of the people talk una know why i no agree i go let una know after una don watch the video finish then me i go come come i go come tell una say wetin me i think for the wetin make me no agree with wetin many people dey talk so make i just drop the video for una first make una first watch am before i go come tell una my mind. We met at work. We met four years ago. Um, I was working as a makeup artist. That's where we first met. How is life as a mom in quarantine? I love being a mom, but COVID has made it so hard to work as a makeup artist. I've had to sacrifice so much for me to be able to keep up with the bills. You know, I've had to sell my bags and shoes, I've had to sell my computer, I've had to sell my car. to be able to provide. orobo well, pipo say ihe aro dis hmm, one no go easy atolato or davido dis hmm. one no be di one wen e happun for nigeria wit anu abi uh, michelle adeleke dis one no be dat one atolato dis particular one na on na angola side nayi davido push am go dis babe dem say na from angola na so i say find the research dis <laughs> larissa na from angola and she dey stay for uk so my people i no think say the thing go just easy like that una know why i dey share dis video to give una update because wen she wen be the larissa just drop dat video many pipo dey put di blame on her dem dey the hip her dey talk say na because e see say davido na celebrity because e see say davido get money na e come decide say e wan born for am so dat e go fit dey collect money go dey collect child care hehe why pipo dey weigh di matter go one side make una weigh am for two sides if una lis ten to dat video carefully dat babe dat larissa talk say in with the papa of this pikin which is suppose to be davido say dem don know for the past 4 years so relationship wey don dey for past 4 years up till now that is na 2019 na him dem born this pikin my pipo na wan tell me now say that relationship na chop and clean mouth that one na correct steady relationship yes that mean say in with davido dey in that they dey the strong relationship in the sense that maybe davido no want make the thing come out for public maybe he no want make people know that that be one of the things i dey think because person wey be say don dey date person for the past 4 years now and they con e con decide say he wan get pikin and people dey blame am say wetin make am she no protect herself wetin make am even be like say as davido sef no dey wear di rain coat na di woman fault na i no even know whether if di woman even want sey make davido wear rain coat davido fit talk say no. Saying they like the thing fresh, fresh because this will not be the first story when we hear We they hear say Davido now magneto? Any woman when in touch, you don't magnet So why would they heap all the blame on the woman? When we say anytime when we say man self, the man make mistake. Now so the woman that they blame for everything. This baby would they see not be small picking. <laughs> and some people see they talk say you know, say Davido, say. e don get different different baby mama e don born children for everywhere before wetin he make her she you no know, protect herself the davido too if you be say na him be the papa o because we see this thing na still allegedly be until the whole truth go come out because we still dey wait say the whole truth go come out because this particular babe na larissa na e dey drop the thing small small every day na him dey drop am small small and as he dey drop am asome myself, myself i go dey give him an update okay uh, davido wen he, say, he her, you know say he na magnetor wetin make am no protect himself if he really say he you no know, want the pikin um mm? you don already know say you get that story say any woman wen you touch eh the thing go just enter man. you go score goal so you don already know say that story e don full everywhere nor be one nor be two eh eh ah you don know say that thing go be like that why you no wear a coat if e be say you no want di pikin pesin sey e wan go heaven but e he don wan kpai my pipo mek una dey weigh dis tin mek di tin balance well because dis particular babe na eh, e dey talk di way wey e don take make some sacrifice just to take start life with dis pikin and pipo dey blame am sey na im don cover im sef na im don close di leg na im make am all di whole blame na im shi dey de abeg -de. mek we dey tink am um, dey go two side mek we dey tink am um, well because eh, na two pipo na dey agree sey dey want pikin yes even though say davido no want dat period no mean say davido no know say pikin go come out for inside dis woman say e don dey follow dis dis uh, lady say e don dey follow davido for di past four years so that means before she go leave herself she get dat confidence say their relationship e don strong reach probably she no wan dey hide am again she wan bring am come and she wan make something come out inside the relationship maybe na him make am sey he wan leave the pikin like that so all these things the way i still dey see am hmm, last last davido if he be say na him be the papa he go regret all these things because e no go easy like that and this one angola eh, na angola side na davido push am go this time around this one no be, be mama michelle or mama anu when e dey for nigeria when because of the influence wey dem get dem take hand push am go one side hmm, this one na uk dey an angola babe eh, so e go know all the legal action wey dem go take around this matter if e be say really she know say na the papa na it be this one because i first make one video in case you never watch the video wey i do concern this matter I make you go watch am go through my channel you go see am where i talk say e. na only woman eh, na even you know the person wey e get the pikin wey dey for e belle and na true be that so if she dey talk with confidence and dey throw all these things. With indirect, you know, I see I said in one first give name to the picking he give and does, sing, which means say uh, son of David, small, small, small step by step. Now she they come and she can't even still get some YouTube channel. She gets YouTube channel, yes, mm -hmm. where she they put some kind things. When we say you go, they follow her, you go, to see some of her things. So, my crap, people, I just i just pray maybe say these things e go work out well last last i pray make the choma forgive am for this one in the sense that i no know whether him and choma go come back or dem no go come back but anyhow anyhow when e be e eh no go easy like that because choma now don carry that crown say na him born the na him born the the prince na him born boy eh but this one now e come be like say no be so eh rival don dey and apart from that one now sef e come be like say the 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 two children self dem be like twins dey resemble well well so e hmm, be like sey trauma go pack for one side first oh so, the only prayer wey we go dey pray na make e be say this news wen we dey hear say na allegedly say this pikin say no be davido re get am because if e be say na davido re get am hmm, last last all these things una dey look so davido go pay all of dem back yes so my correct pipo i no know how una think am make una sef just still think am make una just still drop un ao comment at di comment section weda una think sey na this woman fourth na this lady larissa fourth say pikin na him come come out for his side say woman when he don dey follow man for the past four years add me say no be ordinary relationship say your pikin you come come out last last for his side how how una see am i just wan make una i just wan hear una opinion i wan hear how una see am i wan hear how una dey think am make una just drop una on one comment at the comment section so my crypo make i leave una for here make i bounce to the other side so this particular one go concine t wa Savage yes dis one na still update i don first see do di mata wen concine dis one we come dey hear some kind gist say t wa sa Savage say na one eh, davido boy wey dem dey call obama dmw na im dey chop am now di tin kon go viral many pipo sef kon dey disappointed and apart from dat we kon still hear say e even go court join yan say at di end di tin no kon work out well say di yan sef di tin kon les abi kon burst we hear different different stories concerning her lately. Eh. so bicos of dat one na dem kon tok say na dat one make we no kon dey see am for social media we no kon dey see anytin about her e eh. kin just be like say she pipe low but dis obama dmw wey hear say e dey chop tiwa service many pipo belle no sweet put <laughs> many pipo belle no sweet put dem con even detin wey con make many pipo head dey burst for di mata dem con even see say dem hear say di tiwa service sef say e don even get belle for dis obama dmw you my correct people no <laughs> okay, be so people talk say na we won be the internet hero na we get right to decide for tiwa Savage who he go follow and uh, who he no go follow say that particular one wey he come choose wey they call dmw abi obama say the thing no just fit am at all say laiyelaye say he go comot hand for inside <laughs> so we no come know whether na lie or whether na true whether tiwa Savage really get belle because we hear say na that one make am come dey hide himself but this latest video wey just come out na the way wey tiwa Savage do bans come out and say you know come be like many people come tell many people say yes make una see me na so i be e come make many people dey confirm small small say e be like say this thing was savagery really e get belle the thing wey come surprise people be say e come wear buluku come that is this maternity gown wey e come wear come rock and many people come see the thing many people come dey react say this one na the first time wey dem dey see thing was savagery like this because person when e no get belle say e no fit just rock this kind of maternity gown and the way e body be e hair make una look e body well o na emeka de drop the video so so many people dey still dey suspect say no this one na belle if no be say e get belle maybe the belle just really commot because if belle just really commot na the woman body go see fresh fresh she go still be like person when e get belle so my correct pipo i no know how una think am how una see am wetin una think una think say e just decide to just wear dis buluku cool, abi just decide to wear dis uh, maternity gown like dat abi. And I think there's something they sup. What you not think? Make I just leave on comment below at the comment section. So, my current people, I will leave on for here today. I will see you now for my next video. when I not go we'll to take from now. I beg if you here to today now, your first time and you never subscribe. Don't forget to subscribe and hit the notification bell so that anytime when you are we'll just like this, you know, go we'll feed the missing. And my returning subscriber and my viewers when they help me they watch my video, God will bless you and appreciate you now so much. I will see you now very soon for my next video. Have a blessed day. Bye-bye.